precipicio, la plazoleta verde, lejana, inalcanzable, como la tierra prometida a mí. Cuando pequeño me separaba de la calle una escalera blanca, con dos barandas verdes de cero a los costados, la idea fija. El patio era un desierto, solo un valiente se animará a cruzarlo. Me puse la bota, me coloqué la máscara antigua y en cuatro saltos alcancé el rincón del patio donde crecían las violetas. La puerta cancel quedó a la vista. Los enemigos dormían atontados por el alcohol del mediodía. Me paré en el primer escalón de la escalera, abrí mi brazo, respiré profundamente dispuesto a todo y perdí los sentidos cuando me invadieron por primera vez los olores lujurioso de aquel sombrío patio. Amaba las golondrinas porque aprendí de ella a volver en el verano. En el verano amaba en las arenas la huella de tus pies. Odiar, odiaba solamente el olor de los muertos. Una tarde mataron a mi primo por la espalda, Mano de Hierro lo llamaban. Miguel, Miguel, mi bien amado y dulce camarada, montabas a caballo como el llanero solitario, único y elegante en las terribles guerras del verano. Me hablabas de tu cuerpo desnudo entre los perros le ladran a la ropa, me decías, desnudo, uno es un perro más. Dejar la casa del abuelo, olvidarme del patio y de la higuera, no recordar jamás el gusto de la menta, fue un golpe bajo de la vida. Y vinieron después silenciosas mujeres a violentar en mi recuerdo el nombre tuyo. Vino después tu muerte traicionera. Me contaron tu cara extraviada de sorpresa, porque esperar menos la muerte habíamos esperado juntos cualquier cosa. La higuera era el lugar de la sombra. Hacíamos la vida diciéndonos que éramos felices mitad del tiempo sentados a la sombra de la higuera. Volví cuando ganaba el cielo tu figura una tarde en Pompeya. El arma que te mató era blanca. Vos no merecías otra cosa. Me senté debajo de la higuera y te llamé en voz alta. Dijeron de mí, cuando me arrastré palmo a palmo en la época que florecían los malbones y vos solías esconderte cerca del horizonte, que la locura había
anidado en mi corazón. Me quedé con todo el dolor y toda la alegría. Siempre fui dos desde tu muerte. Boxeé contra la luna y tenía en la cintura todos los movimientos. Me llamaba el pulpo de Patricio. Crecía, crecía vertiginosamente el odio en mi mirada. Fui quedándome solo, encerrado en el tiempo de nuestro juego. Fui jugador, até mi vida con cadenas para no salir volando detrás tuyo. Me aconsejé recuperar la historia de mi padre, árabe taciturno, una palabra cada seis meses, un gesto de amor todas las navidades. Después fui médico de locos, porque el que pega primero, pega dos veces. Y hablador guaraní,
la pura lágrima límpida del Maya, el surco abierto con firmeza por el Inca, la tristeza infinita de lo que no muere. Soy el árbol, la fruta, el oro, la pérfida esmeralda, plata descuartizada, sangriento cobre ametrallado, montaña y mujer saqueada en nombre de Dios. Soy de América el verbo, la pluma diferente, indígena y galáctico, histórico y superfluo, granítica presencia y el de los tiempos. Aplastado por el hambre, crecí profundo, llegué a tocar en el centro de la tierra, en el borde exacto de la vida plena, el fuego máximo, los calores extremos. Fui expulsado del centro mismo de la tierra por ambiciones de mineros y comerciantes. Las aguas me llevaron hasta donde el océano se repliega sobre sí mismo para hacer el amor. En esa negra profundidad turbulenta, donde no había una cúspide posible, de la perfecta roca surgió mi cuerpo, pescador y gobernante. Me expulsaron del mar y aún fuego volcánico, tierra, agua desesperada, vuelo ahora perfilándome viento, letra futura. Hoy quiero hablar de la soberbia del indio americano, lágrima que para pedir piedad no ha sido derramada. Hoy quisiera ser yo que al escribir llore ese pedido, cuando los salvajes recuerdos de mi vida me detienen. Cualquiera de los jefes diría sabiamente que si hay una lágrima todavía escondida, una lágrima guardada durante 5 siglos, pequeña lágrima que todavía es nuestra, si esa lágrima existe, debe quedarse donde está, allí, guardada, escondida, esperando el momento, esperando los truenos, la expansión de la selva, esa perla del alma, esa lágrima nuestra, debe esperar del alma antes de derramarse los gritos enloquecidos de Dios. Este verso es la mano derecha de tu paca. Este verso es la mano izquierda de tu paca marú. Este verso es la pierna derecha de tu paca marú. Este verso es la pierna izquierda de tu paca marú. Este verso es el caballo atado a la mano derecha de tu paca marú. Este verso es el caballo atado a la mano izquierda de tu paca marú. Este verso es el caballo atado a la pierna derecha de tu paca marú. Este verso es el caballo atado a la pierna derecha de tu paca marú.
El hombre pudo el trabajo arrancar
casa, sus monumentos, su propia lápida. Quiero que siempre llevéis a vuestro lado la gubia, la garlopa, el martillo, la hoz, esa frase que servirán hasta el final. Enseñanza más grande que tengo para daros es que el sexo no cae. Se desarrolla, se transmuta, se hace insensible, llora, bosteza de aburrido, se libera de más. Contrae enfermedades, se cura, se arrepiente, es hombre y es mujer, y nada sabe de amor. Y quiere ser mujer cuando le toca hombre. Y quiere ser un hombre cuando le toca niño. Y madre quiere ser cuando es mujer. Y si mujer le toca, quiere ser niño, serpiente o bruja quiere ser, y puta, y cualquier cosa quiere ser, con tal de no saber nada de eso. Pero el sexo no cae, se entrega, se somete, esclaviza todos sus sentidos para permanecer ahí, oculto o estallando en pedazos, descuartizado y solo, derecho y firme, siempre impune, totalmente abierto a las caricias, al beso, a la ternura, o bien casi cerrado. Punto de fracasar en todo y se encierra en sí mismo y con una mano se masturba y con la otra mano espera y se masturba y llega a parecer que el hombre muere así, chiquito, empobrecido, sin nada que decir, sin alma. Sin embargo, os digo, el sexo no cae. Y si sirve de algo, yo mismo haré de ejemplo. A veces, también me lo creo. Soy un gran hombre, me digo. Soy un gran hombre. Y al otro día, me levanto todo tullido y dolorido, como si un tren cargado con mercancías peligrosas me hubiera pasado por encima. Muy pocas cosas hablan de mí con cierta claridad. Mis amores son muy apasionados. No puedo encontrar en ellos
aunque la hubiera, ninguna inteligencia, y mi propia inteligencia está trabada por falta de pasión. Con el dinero me pasa que nunca sé quién es, si yo porque lo gano o ella porque lo gasta. Y después están esas tardes gloriosas donde no puedo reconocer como propia mi propia piel. Ella se mete en mí, pero solo para que otra mujer la acaricie. Y la otra mujer me acaricia después de darse cuenta que en mí todo lo que me dan lo recibe ella. Después de estos encuentros donde todo el mundo goza y yo me doy cuenta de nada, atravesamos por instantes de paz. A nosotros y quedamos como suspendidos en un relato dramático. Ellas ensayan sobre ellas mismas maniobras de violencia sin mirarse a los ojos, sin darse cuenta que las estoy mirando. Pobre hombre, amante de la soledad, no entiendo por qué me pasan estas cosas. Y ella y la otra sonríen con alevosía y se dicen una a la otra que me aman. En el momento de desnudarnos somos libres. Ella se quedan mirándose de perfil en el espejo y yo, extasiado, caigo de rodillas y me adoro. Tengo el sexo, no cago. Vivir acompañado no es un consejo, es la única manera de vivir, y aprovecho el decir para dejar en vuestra inteligencia la enseñanza más bella. La poesía no se enamora nunca. Mas, sin embargo, tiene como amantes a todo aquello que aumente su belleza, su valentía, su fuerza, su poder. Ejemplo o novedad, y la madera, además de ser bella y delicada, debe servir para la cuna o bien el ataúd. Mujer o ciencia, no le importa. La mujer debe ser ejemplo de libertad y la ciencia, compleja y exacta, debe poder amar el mundo, transformarlo. Niño maestro, nada preguntar. El niño debe ser ejemplo de crecimiento, y el maestro, más allá de enseñar a leer y a escribir, un día deberá detener su propio crecimiento. La flor ha de ser bella y siempre morirá. Y la diadema, además de brillar siempre, aprenderá a apagarse cuando muera la flor. Elefante taciturno o caballo desesperado, la poesía
cementerio y también sus praderas infinitas, pero el elefante tendrá que aprender a no dejarse doblegar por la muerte y al morir tendrá que estar acompañado. Saber es para mí insuperable.